Okay, so yn yr fideo yma, be ni'n mynd i wneud ydy, dyn ni'n mynd i edrych ar defnyddio Pren, Mesur a Onglydd I llunio'r triongl yma sydd wedi cael ei braslunio fan hyn. Nawr, mae hwn yn braslun, dydy ddim wedi cael ei wneud yn hollol gywir, so be ni'n mynd i wneud ydy defnyddio yr gwybodaeth sydd wedi cael ei labelu arno fe I llunio fe. So, beth allai weld fan hyn ydy bod gen I llinell AC yn 600 metr, y llinell AB, yn 7 centimetr, a mae'r ongl sy'n cael ei greu rhwng AC ac AB ydy 50 gradd. So, os ydw i'n defnyddio hwn, beth dwi'n mynd I wneud ydy dwi'n mynd I llunio y llinell flat yma, y llinell ar y gweilod, sydd fel arfer wedi cael ei llunio yn eich arholiad chi. Okay. So, y llinell cyntaf yma, dwi'n mynd I llunio hwnna cyntaf. So, dwi'n mynd I gafel mewn Pren Mesur. Dwi'n mynd I roi'r Pren Mesur tu fan hyn. A dwi yn mynd I neud siŵr bod y zero yna mor agos i'r llinell ar y bocs yna fel. Ac wedyn dwi yn mynd I mynd o zero I chwech. Ok. A wedyn, be dwi'n mynd I gallu wneud, ydy dwi'n mynd I nôl allai labelu hwn yn A. Felly fe yw hwn yn C, a dwi'n gwybod bod hwn yn union 6 centimetr. Beth allai wneud wedyn, ydy allai gafel yn hwn, a allai dod y fe yma, a roed e yn y cornel A, achos dwi'n gwybod bod yr ongl B, A, C yn 50 gradd. Dwi'n just neud siŵr bod pawb yn hapus gyda hwnna, so mae y llinell A, C yn 6 centimetr, mae'r llinell A, B, yn 7 centimetr a mae'r ongl B a C yn 50 gradd. Ok, so beth dwi'n mynd I nawr, dwi'n mynd I gael yn ongl ydw I, dwi'n mynd I roed yr ongl, so ble mae'r ongl A, so dwi'n mynd I roed yr onglydd, canol o'r onglydd yn A ar y cornel, ac wedyn dwi'n mynd I fynd draw yn hyn ar y llinell A C a dwi'n mynd I troi o gwmpas yn wrth glocwedd nes bod fi'n cyrraedd 50 gradd achos y ffordd yma dwi'n troi so dwi angen troi'r ffordd yma er mwyn cyrraedd y llinell yma so 0, 10, 20, 30, 40, 50 ydy fan hyn nawr dwi'n mynd I goffa jyst marcio hwnna ar y papur symud yr onglydd ac wedyn gafel yn y Pren Mesur roed y 0 ar y cornel A ac wedyn troi'r Pren Mesur nes bod fi'n cyrraedd y dot na dwi'n newydd llunio gyda'r onglydd. Beth fyddai gallu wneud wedyn? Ydy mi fyddai'n gallu cysylltu yr A gyda 7 centimetr a neud siŵr bod fi'n mynd trwy'r pwynt nes I llunio gyda'r onglydd. Union fel dwi'n wneud fan hyn. Wedyn, beth allai wneud ydy gyda'r llunio syth allai cysylltu B a C gyda'i gilydd I creu y triongl I sydd yn fanol gywir. Mae hwn yn 50 gradd. B yn I fan hyn. Mae hwn yn 7 centimetr. Mae hwn yn 6 centimetr. Ac efallai wneud cwestiwn wedyn gofyn beth yw hyd B a C. A mi fyswch chi'n gallu gafel yn eich Pren Mesur. A mesur hwnna gyda dim problem o gwbl I ddarganfod yr ateb. Ok, so rwy'n gobeithio bod hwnna yn helpu chi I gallu llunio triongl gan ddefnyddio Pren Mesur ac onglydd a pryd I wneud e. Ok, sef y sefyllfa yma'n fan hyn. Ok, diolch yn fawr.